Pierwszy raz w 21 stolecím i drezi raz w całej historii przydniczką Kasiebsko-Pomorskiego Zrzesieni je Białka. I łena dzisiaj w studiu Kasiebej Świat w pierwszej rozmowie wideo ju po webimiancym funkcję Bożena Ugłowską. Witamy bardzo serdecznie. Witam serdecznie. Będziemy dzisiaj godele cały ty organizację, o planach na nobleści 3 lata, błeteli dyreje kadencjo przydniczcicie, przydnika, ale będziemy też godele tym jaci wezwania stoją, w jaki sposób Zrzesieni funkcjonuje jak na organizacja Kasiebsko, a w jaki jak no sierzy Pomorsko. Rocia bardzo serdeczna. Jeśli raz witamy serdeczno, przed Tobą 3 lata robłete w kół tego, żeby Kasiebsko-Pomorscy Zrzesieni nowiksio butę rządową organizacją w całym kraju, a tyś nowiksio organizacją reprezentującą Kasiebów rozwijała. Zacznijmy od tego, bo prawie godo że bardzo podsztrychiwo to, że to jest dregą białką w historii tej organizacji i ta tema może zawydawać niewoźno, bo to niewoźny cię chłopcie Białka rządzi tą organizacją, ale z drugiej strony często so godo, że Kasiebscy Strzodowiście je bardziej feministyczny albo bardziej maskulinistyczny. To je jakoś różnica? Cię było jako zdrańzi, gdzieś tam piąco po tych szczeblach? Nie wiem, czy można gadać o tym, czy to jego życie lepiej bez Białką. My od jakiegoś czasu widzimy, że w Kasiebskim Strzodowiściu Białci po prostu dzieją mocno. Sygnie se przerzec na przydniczci w partach i przydników oczywiście. Większość przydników to teraz są Białci i to już od poranocy lat taka tendencja jest. Zresztą widzimy, że przede Białci faktycznie może i mniej zawodowo są udzieliwało, że Białci są na równi z chłopem, a rozmaite funkcje pełnią od niższych do najwyższych i nikomu to nie przeszkadza. I myślę, że tu w Zrzesieniem, choć my mieli przez wiele lat liderów, chłopów, mocne osobowości. Oni wiedno przyleciwali do zarządu Białci i na tym samym stopniu wenerowali co chłopów, które tam zajęli i tak samo obzaliwali Łobrzyśka, no bo od tego jest też zarząd, żeby wspierać tego przydnika w jego działaniach. Widzimy nasz przydnik ostatni, Wastajon Werowiński, jak dwie wiceprzydniczki powołał Białci i tyle samo powołał chłopów na wiceprzydników. Także tu można rzec parytet było zachowane, ale w zarządzie było po prostu mniej więcej pół na pół. I tu nawet nie chodzi o to, czy to Białci, czy chłopi, czy jakieś parytety na Kasiebach. Ja wiedzą godą, że my mieli, że tak powiem, równouprawnienie odwiedna i tu liczy się to, ile kto jest w stanie od siebie dać, a nie to, czy on jest chłopem, czy Białką. Twoi poprzedcowie to bele ledze w ostatnich 2 kadencjach terny mieli tyś swoja uszłost w parlamencie, tej bele to polityce. Cie Kasiebsko-Pomorscy Zrzesieni to je polityczno tyś organizacja i jak to kolcebie wezdrzy z tym prawie podchodaniem do polityki? Znaczy, my w statucie, jak Zrzesień Kasiebsko-Pomorscy od samego założenia go mamy wpisane, że jesteśmy organizacją społeczną, apolityczną. I to, że przydnicy mieli jakiś mandat polityczny też, to ima to jakoś potrafili to belno oddzielać i nigdy to nie... Zresztą widzimy w Zrzesieniu są ludzie z wszystkich partiów, pokazywa to choćby parlamentarne koło Kasiebskie w Sejmie, gdzie też są politycy z wszystkich, że tak powiem, sztandarów partyjnych, a ima to nie przeszkadza dla Kasiebizny i belno potrafią rozdzielać te 2 funkcje, czy nawet więcej, no bo wiadomo, oni się jeszcze na wiele innych dzielach udzielają, w innych dziedzinach. I mnie się zdaje, że tu też to nigdy nie przeszkadzało Kasiebom. Ważne jest to, ile kto chce włożyć i dać od siebie dla Kasiebów. Ja mogę rzec od samego początku, a więc od świadomego swojego życia, byłem apolitycznym człowiekiem, co mnie też pozwala na to, żeby na politykę zrzec i pozytywno, i krytyczno, i wybierać z tych terny działają dla Kasiebów od samego początku. I to jest dla mnie chyba najważniejsze.
Васта Веровинści na pierwszym zjeździe Kasiebów, jaki był w jego kadencji w Pucku, rzekł, że moją partią są Kasieby. Ja sam mogę potem podpisać tak samo. Moją partią są Kasieby. I ta partia Kasiebę bandą so rozwijała, tyś przez dzejania z Rzesieni Kasiebsko-Pomorści Głechter przez nobleści 3 lata bandze pod twoim zarządzaniem, ale bandześ tam to wszystko robiła wespół z zarządach teren bandze powołany już na początku przyjętego roku. Jak czy tu planujesz jakiś, bo to przydniczka zgłosio tyś swoje kandydaturę do zarządu, czy te planujesz jako zwielgo rewolucja, planujesz stworzenie jakiegoś swojego gabinetu, masz jakiś plan na to? Tak jak już rzekła w swoim takim wstępnym wystąpieniu na zjeździe delegatów, że moje działanie ja widzę jak twórczą kontynuację, a nie rewolucja w Rzeszeniem. Ja do takiej organizacji wstąpiła, o takim działaniem, o takim charakterze. Nie przewidywam żadnej rewolucji i też myślę, że tyle zechtarne bele w zarządzie w większym celu się sprawdzele. Chciałbym jedynie, żeby bele te śledze, które pomogą mi we współdziałaniu i we współrobocie z samorządami. Także chciałbym, żeby ktoś z samorządów albo takim działaniem wstąpił do zarządu, żeby to pole samorządowe Kąskie jeszcze umocnić we współdziałaniu. Widzimy, że samorządy są bardzo ważne, choćby w kwestii edukacji kasiepskiej. Oni są zarządcami, organami prowadzącymi dla szkołów. Oni mają dać na to, oni pozyskiwają też i kreują ta politykę regionalną w swoim obrębie, czy to na Kasiebach, czy na Kocewiu, no bo mnie jest Meleno Blues, Kasiepści z Rzesieni, ale Kasiepsko-Pomorści ja też nie zabaciwam, że mamy sąsiadów, które też swoją regionalną, to swoje działanie regionalne bardzo pragną rozwinąć i widzimy na wiele polach i ma to bardzo dobrze udawa, ale trzeba też takiego wzmocnienia go. Także takie rzeczy bym chciała jedynie wprowadzać. No i rzecz jasna, edukacja to od lat 90., kiedy powstały pierwsze szkoły, kiedy jeszcze my nie mieli statusu ani języka kasiepskiego, ani takich możliwości dodatkowych jak dziś. A już wtedy edukacja była bardzo ważna, bo widzimy, co pokazują badania socjologiczne, że ten przekaz językowy jest przerwany. Dziś dzieci się uczą języka kasiepskiego, ale w mało familiach jest to język naturalny, matczyny czy ojcowski, jaki on jest przekazany z rodziców, a w większym celu te dzieci się uczą i też to, co mnie tak bardzo mocno poruszyło, ostatni spis powszechny. My co roku zaszczycimy tym, że 2022, teraz już prawie 24 tysiące ostatnimi latami się uczy kasiepskiego języka, a w spisanku się okazało, że nas bardzo mocno ubyło. I takie moje pytanie, czy oni oprócz tego, że się uczą języka, uczą się gramatyki, literatury, czy im ktoś przekazał święta kasiepską, że później, kiedy oni wyjdą z tych szkołów, i mają prawo wybrać, z kogo oni są, czy oni wybierają, że oni są Kasiebami i Polochami, czy Leno Polochami, albo może jeszcze kogo innym. Bo mi się wydaje, że te rzesze ledzy, które już w edukacji, no weszły, że tak powiem, są absolwentami szkołów średnich, studiów i tak dalej, ale mieli język kasiepski, uczyli się go tam przez 8 lat szkołę, nie jedne leno spodleczne, nie jedne jeszcze średnie szkoły. I co z tym ledzem, jak ich myślenie się kształtuje. I mi się zdaje, tu trzeba w tej edukacji też na to położyć, taki bardzo wielki cisk. Może to jest też kwestia taka, że nasi szkolne bardzo dobrze jednak przelektowane, ale oni też nie wstępują w szeregi ani z Rzesieniego i może i ma też chwilę, żeby taki przekaz zastosować. Także myślę, że tu wszyscy warkownie dla szkolnych, wszyscy jakieś tam konferencje, czym będziemy mieli, no bo one sadzają, inwestujemy w szkolnych kasiepskiego języka, żeby one też jakby dały im taki wid, gdzie szukać jeszcze, co wzmocniwać w tej edukacji kasiepskiej. Jakie są też nasze oczekiwania. Wtedy edukacja uczniów, ale też edukacja szkolnych to jest taki priorytet, jaki z Rzesieni gdzieś tam musi realizować. Jakie sprawy są ważne dla organizacji?
No mi się zdaje ważny przede wszystkim język, zachowanie języka, to co je jakby naszą taką, no tą królewionką już od, że tak powiem, majkości go przekazaną w spadkowiznie. I ta królewionka dalej trzeba właśnie achnąć i to na wszelakich polach, w samorządach, w edukacji, co już rzekła, w kościele. I tu my zaczęli już takie, że tak powiem, na razie jeszcze nieskończone działania związane z całym tłumaczeniem siał rzymskiego. I na razie, że tak powiem, są dogadanci z episkopata Polski w tej sprawie. Wiadomo, to musi być akceptacja na przykład naszego episkopatu, żeby później do Rzymu są takie piśmione wysłane, żeby my dostali zgodę, a to umożliwi księżom, którzy no, na dziś już posługują kasiebą, sprawiają mszy święte z elementem kasiebskiego języka, żeby oni mogli całą mszę sprawować w języku kasiebskim. Takie są oczekiwania z środowiska i my mamy przelektowanych księży do tego, leno, żeby to mogło mieć, że tak powiem, sztampel, zgodę i prawa, musimy mieć takie przyzwolenie. A tu co poszło do przódku od czasu tego barogłosny odpowiedźce episkopatu, która była no, wskazywająca na to, że episkopat nie jest zainteresowany, żeby ta sprawa pocygnąć. Czy dali później jakieś kroki były podjęte? No, ja myślę, że ta sprawa w ogóle została rozstrzygnięta, bo to, co zostało w mediach nagłośnione, to chyba wcale się nie przysłużywe sprawie kasiepści. Nikt nie lubi, kiedy są publiczne jakieś strydy, a tak do końca nie wiadomo, o co chodzi. No nie, jedni lubią, jak są strydy, je wesoło wtedy. Ja, może ja, ale ja myślę, że w naszej robocie to nie idzie o strydy, idzie o zgodę. I my oczekujemy właśnie i będziemy robili wszystko, żeby do takiej zgody doszło. I z naszej strony teraz są dalej działania przed wsparciem parlamentarnego koła, którego przodnikiem jest Wasta Klejna, senator Klejna. I myślę, że ta sprawa w jakiś sposób będziemy próbowali tu polubowno dogadać i mam nadzieję, że wtedy ogłosimy już, kiedy będzie sukces. Ja bym nie chcę, żeby faktycznie z jakieś tam kwestie, zanim zostaną jeszcze w ogóle rozstrzygnięte czy wyjaśnione, to już miały swoje, że tak powiem, spodli medialne, a tam sobie opowiadają niekoniecznie ledzy, które w ogóle mają pojęcie o tym wszystkim, jak to powinno być rozegrane. Następna kwestia, o jakiej tutaj pewna nadcidnęła, to znaczy kwestia tego, że jest to zrzeszenie jaci łąci kasiebów, ale nie bluz kasiebów, bo też są Kłecewiace, Błerowiace, mieszkańcowie Pomorza. Ukraina, tak, dokładnie. Czy tu przewidywność jakichś działania, czy wsłuchani są też w głos tych społecznów? Ja, jak nowy wiceprzednik już miała, że tak powiem, kontakt z nimi bez cały czas, uczestniczyłam w ich działaniach. Takim wiednobolączką jest, kiedy się jakieś partie zamykają, teraz przed zjazdem delegatów zamknął part w Sztumie i mi się zdaje, że to też te partie kłacewskie brakują takiej pomocy, czy takiego wsparcia w działaniu, może doradztwa, nie wiem. No, chodzi o to, żeby one też były mocne, bo dopiero w mocy lat jest ich mocne działanie. Kiedy nie ma tej mocy w ledzach i nie ma takiego poczucia sprawczości, no to oni wtedy mają też takie jakby poczucie, że wiele nie mogą. I myślę, że to będzie takie działanie też moje, żeby, że tak powiem, nie tylko utrzymać to, co mamy, ale żeby faktycznie i na kasiebach same rozwijali, ale też właśnie to po tej drugiej stronie, bardziej wschodniej, gdzie się gada dialekta ma i żeby oni też mieli swoje warunki. Zresztą od jakiegoś czasu próbujemy też, no, biotkować się, może to znowu za wielkie słowo, ale dobijać się do władzów, do parlamentu naszego państwowego, żeby te gwary też miały swoje odzwierciedlenie w edukacji. Bo tak jak widzimy, że język dziną, my język, kiedy ich się Niemcy zachowywało, to tym bardziej gwary będą dzinały, kiedy ich się nie wesprze, kiedy tego języka się Niemcy podtrzymywało mlecznego, lokalnego dla tych społecznów. I to jest chyba ważne. Zresztą widzimy teraz no, głosną biotkę Ślązaków, Wilamowiczanów i tak dalej. Ja myślę, że nie jest ważne, czy
te spolezne dostaną status języka, czy gwary, czy dialekty, jeśli im sobie pozwoli na to, żeby ta swoja tożsamość zachowywać, swój język zachowywać, jeśli im sobie, no podobno mówiąc, jak mają Kasiebi, czy inni języki, które są językami mniejszyznów narodowych, my jesteśmy prawie języka regionalnym, można ich nazwać dialekta regionalnym, ale doprowadzać ich do tej ustawy o mniejszyznie i wtedy po prostu myślę, że nikt by tu nie miał jakiegoś, nie wiem, biotciło to, jak on się nazywa, bo chodziło to tylko, żeby zachować ta substancja, jaka świadczyła tożsamość, o związku, o kulturze i o tej całej spadkowiznie pokoleniów. Wtedy jakieś plany postulowani zmianów w polskim prawie tyś planejeta, na przykład, żeby prawie rozszerzyć ta definicja tych wspieranych przez państwo języków, gwarów, dialektów? I już takie działania są rozpoczęte w poprzedniej kadencji. Na razie wiadomo, wszystko jak się o coś rozbije, to się rozbije ładatki i wiadomo prawo, no bo musi być jeszcze to prawo uchwalone, no bo w ślad za prawem idą datki. Ale myślę, że też będziemy próbowali i co się uda, no to obecimy. No, na wszystko my nie mamy wpływu, ale takie starania na gwar z naszej strony będą. I tak samo, jeżeli idzie o języki, to już my rzekli, czy to będzie język, czy gwara, my nie będziemy przeszkadzali żadne spoleznie, żeby się dobijało swój status, a to, czy to będzie język, czy gwara, no od tego są języko znają, że nie ma. My nie jesteśmy od tego, żeby rozstrzegać, jaką godką kto się posługiwa, ale ja myślę, że ważne to, żeby ten ktoś, kto chce dbać o ta godka, miał do tego prawo i miał do tego sposobność. Następny karno, do jakiego myślę, że się nie próbuje dotrzeć, to są młodzi ledze. Jako je łudba wasza na to, żeby prawie młody pokolenie tyś przekłonać do wstąpieni do zrzesieni i łeglowo do kasiebizny? Ja, młode pokolenia to można rzec od samego początku, bo jedno tak bardzo dozylone już w wątpliwości założca Zrzesieniego Kasiepsko-Pomorskiego założył też karnośtoderów Pomorania, nazwał ich podchorążówką Zrzesieniego. Ja prawie jem z tego pokolenia i mnie to hasło podchorążówka Zrzesieniego jakoś przecygło do Zrzesieniego, bo jest stwierdziła, że no, skoro Pomoranie je jakąś przygodą, jest to klub sztuderów, sztuderyści czasy kiedy zakończą, przyjdzie wybierać swoje rzeczy dalej dziejać. I to nie może być tylko taka siebizna dodawka do mojego jakiegoś sztuderyściego rzeczy, jakąś taką przygodą. I już świetnie wybrała Zrzesieni jak no dalszy cel mojego dziejania. Dziś młodzi ludzie mają pewnie może i więcej możliwości i myślę, że tej Zrzesieni nie jest panaceum, ani nie jest może organizacją dla wszystkich. Może ktoś musi sprawdzić co jeszcze większym działaniem, może później się przekona do nas, bo widzimy ludzie na różnym etapie swojego życia składają deklarację o przystąpieniu do Zrzesieniego i różne są ich motywacje, ale młodzi ludzie no jedno w nich upatrywają tych, które ta spadkowizna tych pokoleniów pociągną dalej. W przyjemnym roku mamy 70 lat założenia Zrzesieniego, także można rzec, że my w Zrzesieni jest taką organizacją już bardzo mocno dozrzelałą, organizacją dziadków, ale trzeba też, żeby właśnie te dzieci, wnukowie, łotrokowie też chcieli dalej, żeby ta organizacja miała swój widz za postępne 50, 70 lat, 100 lat. I to jest chyba nasze, i jest przez Zrzesieniem powołany taki zespół do spraw młodzizny, gdzie młody ludzie, że tak powiem, cygną. Ewelina Stefańska jest przewodniczką tego karna. I teraz na zjeździe też był prezentowany wyniki takiego badarowania, czego młodzi oczekują od Zrzesieniego, co ich ewentualnie w Zrzesieniem zniechęciwe, co ich może przecygnąć, czego by oczekiwali. Ja też próbowałam gadać z młodymi ludzimi, ze studerami, z pomorańcami obecnymi. Często oni mają oczekiwania, żeby organizacja Kąski inaczej wezrze, ale nie do końca są w stanie sprecyzować jak. I myślę, że to jest kwestia taka, żeby my znaleźli jakieś takie wspólne płaszczyzny do dziejania, do gadania ze sobą.
Ty się do współroboty, no bo młode ludzie jedno są, że tak powiem, taci ma chcą jakiś wid wnoszą. Oni mają więcej udbów, oni bardziej są łobaty w mediach społecznościowych, są kreatywne i może właśnie ta ich kreatywność też pozwoli zmienić zrzeszeni na taci, które będą, że tak powiem, organizacją i dla nich, i dla tego wstrzedniego pokolenia, i dla tych, które są może już bardziej doświadczone w latach i nie są inny bagaż doświadczenia, ale też jakby, no, żeby my wszyscy znaleźli jakiś taki dla siebie plac w tym zrzeszeniem. Ale też, że młody będą chcieli cygnąć się w inny sposób kontynuować zajania, to z mojej strony wiedno będę wspierał każdy projekt i każde działanie, bo tak jak już rzekła, zrzeszenie na gwes nie jest panaceum na wszystko, wszystkich rzeczy nie ogarnie i potrzeba takich podjęć znów, jak choćby tu Kasiebę i świat i wszelakich innych i myślę, że w Kasiebie zniesie wcyktali do zrobienia go, że każdy chce, ale będzie chciał swoja cegiełka dołożyć, to na gwes, tu analizę swój, no, dzyl do obrobienia go, tak już rzeka, warkowe, a z mojej strony i myślę, zarząd jedno będzie wspierać czy promocja takich działań, jeśli tylko będzie taka wola i chęć. Też rzekłaś, że zrzeszeni tu nie jest panaceum, że tyś ledze mogą spróbować swoich moców na insi mytle. A jak to wesdrzy, jeśli idzie ta demko zrzeszeni jak na organizację, na współrobota z innymi? Bo kiedyś wiem, że w mediach bardzo wiele się godało Sztridzem, idzie Kasiepską jednotą, a Kasiepsko-Pomorskim zrzeszeniem. Profesor Prądzyński, Obracht Prądzyński godał, że ten benowy pluralizm, to znaczy to, że w zrzeszeniem ledze z rozmaitym płezdrzadka mogle naleźć dla se plac, co zamienił na butnowy, że ledze mają rozmaite organizacje. Ciedzise to jest tak, że zrzeszeni je łedemkły na współrobota z innymi podmiotama? I myślę, że ten sztylet, o jakim ty gadasz, jednota, zrzeszenie, on był może bardziej rozmuchiwany medialno niż przez samą organizację. No, wiele ledzy było naleźnika ma jednej dredzi organizacji. Dokładnie. Chciałam rzec właśnie o tym, że bo same ledzy jakby tu należące się, wiadomo, jednota właściwie została założona przez ledzy, które są we władzy ledze zrzeszeniego w jakimś zylu. Wiadomo, przecież letyś tam młody ledze, bardziej aktywny, bardziej kreatywny, to jest co wiadomo, że młody ledze czasem oczekują takiej kreatywności, czasem właśnie na bazę krytycia, bo nie spełnienie go ich oczekiwań w jednym zylu, no to sobie szukają dredzego. I to jest, myślę, bardzo dobrze, o ile właśnie chcą coś znaleźć dla siebie. I ja też bym nie krytykowała, a ja myślę, że ten sztylet już dawno wygasł. A to, że jest pluralizm, to jest prawie bardzo dobrze. Bo myślę, że wszystko nas ubogaciwe i nawet to, że my czajemy, bo czasem myślę, że my już nie widzimy, dojdziemy do jakiejś sceny w swoim myśleniu i nie widzimy dalej jakiegoś tam pola do obserwacji, a przyjdzie ktoś z boku i wniesie jakiś nowy wid. I bardzo dobrze. I myślę, że to też nas wszystko ubogaciwe, co właśnie tu ledze chcą wnieść w Kasiabizna. Także i jedno tam swoje działania, które robi i robi je bardzo dobrze. Inni ledze robią i taci, co indywidualnie zaczynają jakieś działania. Bardzo dobrze, że taci wszyscy rzeczy są i każdy tu ewentualnie należy swój plac. A wszystko nas ubogaciwe i ja myślę, że dla Kasiebów to jest bardzo ważne, żeby mieli w czym wybierać, a nie kto to będzie dla nich robił. I to jest ten pluralizm butnowy, że są rozmaite podmioty, w tym nowiksi zrzeszeni. Czy tam jest pluralizm też benowy? Czy jest tak, że zrzeszeni ma jeden płezdrzadk na to, kim są Kasiebi, jaki ma wobec ich status prawny i tak dalej? Czy może to jest taki forum, gdzie ledze z rozmaitym płezdrzadka mogą naleźć dla se plac, mogą też dyskutować? Myślę, że w ogóle w założeniu zrzeszenie organizacją demokratyczną. Choćby to, że niby jem przodnik, ale generalnie podjemizne wszyscy są uchwaliwane albo przez zarząd, a jeśli to są już ważne rzeczy, to musi to Rada Naczelna zatwierdzać. I są to ledze, że tak powiem, przynajmniej jeśli idzie o zarząd, to mnie ustaliło Meleno, że zarząd to są te najbardziej aktywne, ale też, żeby miał reprezentację we wszystkich, że tak powiem, partiach Kasieb i spoza Kasieb, a więc Kłocewity się reprezentowany,
i z tych wiodących partów z Rzesieni na Kocewim, to są należnice, które są w zarządze i tak samo dalej je widzę, żeby ich udział był, bo też właśnie chodzi mi o ta współrobota z nimi, ale też cały Kasiebę są reprezentowane w zarządze, a więc są przedstawcy i z Nordy, i z Pełnia, i ze wschodu, i ze zachodu, i z wschodka. Zarząd cały liczy 15 sztakledzy, także jest to po prostu międzynarodowe gremium, które my reprezentować i być takim pozdrzadka na cały Kasiebę. Bo czasem widzimy nawet, że ty z Nordy czasem myślą inaczej, jak ty z Pełnia i tak dalej. Ale też jeśli idzie o działania takich, które są z podlym robotę, to wtedy jesteśmy jednym głosem i to jest bardzo dobrze. Pokazują to zjazdy Kasiebów, dni jednoty Kasiebów, a to, że my właśnie mamy insi czasem pozrzaci, to też jest dobrze, bo przynajmniej ktoś coś w jedno wnosi, jakby wszyscy gadali jednym głosem. Natomiast zdawamy, by zadać lekcja nie rozwiela, a ile więcej głosów, to jakby ta rzeka się rozlewa i to każdy coś wnosi do zrzeszenia, także ja jem w ogóle o temku na każdy głos, nawet zbutna, bo też już do mnie czasem dochodają, tyle, taci, można rzec, knega początków, że takie to nazwie. To naraz wiele lat sam zaprosi mnie na Facebooku, czy jakieś tam swoje kwestie pisze, co by chcieli, czego by oczekiwali. I ma wszyscy za to dziękuję. Nie wiem, czy się wszystko da zrobić, bo jakiego przodnik sumnie decyduje zarząd, decyduje też Rada Naczelna, a już w bardzo ważnych kwestiach wyborów czy zmianów statutowych, to wtedy Rada Delegatów, zjazd delegatów, także to jest gremium. I to pokazuje, że my faktycznie jesteśmy utemku na demokrację, jesteśmy utemku na to i ja też tak bym chciała i każdy, kto ma jakieś łódbę, kto chce coś wnieść do zrzeszenia, oczekuje na te propozycje i na takie bydanci, chętnie je przyjmę, na pewno będą wysłuchane. Nie wiem, czy się wszystko da zrobić, ale gwarantuję utemku swoje na takie głosy. No i to myślę też pokazywać, że ledzą za nolego, bo jak mają uwodzi, jak mają pytania, to znaczy, że oni sociereją za kasiebską sprawą, także to jest pozytywne. Dokładnie, bo mnie się wiedno najsmutniejsi są ledze obojętne, które przychodają i co im się zabydaje, to albo przyjmą, albo w ogóle im się nic nie widzę i tak przychodają obojętno. Także głosy krytyki to są też głosy ledzy, które ma zależy. Widzę, jak w rodzinie ledzy zapośredniają, to też tylko temu, że ima na czymś zanolega, właśnie chcą lepiej, żeby było. I takie traktuję też zrzeszenie Kasiebsko-Pomorskie, jak na taką rodzynę ledzy, które ma na Kasiebach zależy, na Kasiebiz nie zależy i na głosy naszej organizacji. Także każdy głos jest bardzo ważny dla mnie. I ostatnie pytanie, zanim je zadam, to przebycia się możecie wspierać karnel Kasiebę i Świat, który rozwija sodzanka wama, webzyrnikom na Patronite Kasiebę i Świat, kiedyś do wasza wpłata pomogą nam budować Kasiebści media i docierać z Kasiebścim głosa w siandze. I to ostatnie pytanie, jak wyobrazisz sobie Kasiebsko-Pomorskie zrzeszenie i tyś cały Kasiebę za 3 lata, czy masz jakiś taki swój cel, który tebe chciała prawie przez te 3 lata zrealizować? Pierwszy cel to myślę, że nasze media kasiebści, które są, Facebook już jest kasiebści, można rzec, ale też strona zrzeszenia, żeby była kasiebskojęzyczna, też może anielskojęzyczna, mamy do partnerstwa z naszymi kasiebami, które za ładą mieszkają w Stanach Zjednoczonych, w Kanadzie, w Nowej Zelandii, co pokazało też badania, tam jeszcze też są, że tak powiem, łytroce emigrantów z Kasieb. Oni często zatracili już święta tego, kogo oni są, ale mają jeszcze właśnie takie poczucie, że oni albo właśnie dopiero je zdobywają, że oni nie są leno Polackami, ale gdzieś jeszcze te korzenie ich sięgają głębiej w Kasiebę. Zresztą David Szuli zgodził i te jego badania są takim, można rzec, mocnym świadectwem. On do 90 lat żył w nieświadomości, że on nie łytroka Kasiebów. On dalej myślał, że on nie Polach, a dopiero kontakty z Polachami, które tam emigrowali, już te nowe fale emigracji końca XX wieku, pokazało, że on gada innym językiem, że jego słowizna jest inna. I też książka, która jemu przeszła, która tam
on dostał od księdza akurat, który badyrował Kasiebów, tych potomków, to mu uświadomiło, że on mając 40 lat, gdy uświadomił sobie, że on jest tylko Kasiebów, kasiebskich emigrantów. I teraz bardzo mocno kościży tam Kasiebizna, je, można powiedzieć, takim ambasadorem. I myślę, że te nasze działania powinny być jakby wsparciem dla nich, ale też to, żebyśmy się mogli wspierać, czy jakoś tak ewentualnie informować o sobie, o swoich działaniach. To nasza strona zrzeszenia powinna być dla nich dostępna, przystępna językowo. A też myślę, że to, co oni będą robili, może ich zmotywuje też, żeby oni więcej pisali po kasiebsku, a nie po anielsku. Może to będzie taka też wymiana i nauka też dla nich dalsze języka kasiebskiego, bo wiemy, że tam teraz już ten przekaz językowy dawno już został zatracony, to przed czym my się bronimy, a oni, że tak powiem, przez to, że my się gdzie są Polakami, jeszcze edukacja wymusiwała na nich też język anielski w jakimś etapie rzeczy. To wszystko zaprzepaściło, że tak powiem, ta spadkowizna. Dziś są liderowie, którzy działają dla kasiebizny, ale sami niekoniecznie są w stanie język przekazywać dalej. No i niech to wszystko dobrze idzie przez te 3 lata i przez sposobny tyś. Godele jest medzi se z Przydniczką Kasiebsko-Pomorszczigłe z Rzesieni, z Fieziowe Bruną, Błeżeną Ugłewską i to pierwsza rozmowa wideo na funkcję Przydniczci. Bardzo sobie dziękuję za przyjęcie do nas. Bardzo dziękuję za liczbę i tak jak już rzekła, życzę do wszystkich naszych działaniów i jemu temku na kojdu udba, która jest dla Kasiebów. A na kaszubi.pl możecie czytać o tym, co jest w Zrzesienim, Kasiebsko-Pomorszczy z Rzesieni jest na Facebooku, a ja rocia bardzo serdecznie tyś do subskrybowania naszego karnela, do wani paje w górę i do wani wsiedźcie w kół do wiedzy, że Kasiebscy media rozwijają się tyś na YouTube. Do uzdrzeni. Bóg zapłać webzyrnikom wspierającym na serwisu Patronite. Wa pomogota rozwijać Kasiebscy media.